Ayer eso. me pasó. ¿Dice qué? Ayer me pasa. Cuando vos te sacás con esos auriculares, tarda un rato el oído a adaptarse al ambiente real donde estás. Y ahí empiezas a escuchar ruidos que no los habías escuchado. ¡Oh, por Dios! ¡Oh, por Dios! ¿Cuánto medio? Porque pensás que yo de golpe te escucho a vos, que le estás hablando al otro. Eso tengo alguna grabación. La pregunta de si estábamos solos o no en el universo ha sido respondida. Mira. No, vestuario, peinado, no hay nada. Tienen suerte por una sola razón. En general los camiones están lejos. Y el micrófono en ese momento está apagado. Suerte porque no. Algún día faltan 6 semanas que le voy a decir a Ramoncito que lo deje prendido. No hay problema, no hay ningún problema. Vas a escuchar mi parte estudiada, vas a escuchar todo el tiempo.